ngeblur. Ora panas ya? Full kabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Tadabbur Adventure. Jadi kali ini kita akan pergi ke Bukit Jengkuang Bumiaji, Kota Batu. Nah, kita mampir dulu untuk menambah perbekalan kita. Kami berangkat sekitar pukul 5 kurang seperempat ya. Dan sudah wajar di sini jalanannya rame ketika sore hari karena pulang kerja orang-orang di Kota Batu dan Malang. Insyaallah. Jadi kita melewati arah ke Kota Batu, lalu belok kanan. Ini kita melewati jalur yang dari Karangploso. Ini sudah menjelang maghrib. Nah, kita mungkin setelah ini kita akan mencari tempat untuk sholat maghrib dahulu. Nah, di depan ini ada pertigaan ya, kita ambil belok kanan, itu ada masjid besar. Nah, ini menuju ke Desa Bumiaji. Ya, setelah sholat maghrib kita lanjutkan perjalanan. Ini sudah semakin gelap ya di jalan. Ini kita memasuki daerah Bumiaji, lalu kita naik terus ke arah Bukit Jengkuang. Nah, ini portalnya. Ini setelah ini pencahayaannya sangat minim sekali. Jadi untuk perekaman dalam perjalanan ini mungkin agak kurang optimal karena gelap sekali dan treknya lumayan menguras tenaga motor. Ya, alhamdulillah sekitar pukul 6:30 kita sudah sampai lokasi Bukit Jengkuang Bumiaji, Kota Batu. Insyaallah. Nah, kita langsung membuat tenda ya karena ini sudah keburu malam dan di sini hawanya lumayan dingin. Masak apa sih, Zan? Goreng godok, goreng tempe. Tempe. Ini sedang membuat. Oh, yakin yang goreng tempe ya ini? Sekarang pukul 7:33 atau setengah 8. Masih lete, latinya ning ndi? Ini di Bukit Jengkuang Bumiaji, insyaallah. Kita alhamdulillah tadi sudah dapat izin dari warga sini, anak kampung Akamsi, orang kampung sini. Ini perkemahannya tidak kelihatan, mungkin besok pagi ya. Itu ada orang camping juga di tengah kebun. Ini kondisi cuacanya berkabut tebal, tidak kelihatan ya. Ini baru pertama kali ke sini mendapatkan cuaca yang cukup berkabut tebal. Insyaallah. Ya. Jadi sekarang sudah banyak perubahan ya semenjak saya terakhir ke sini bulan Mei, kalau tidak April. Sudah ada taman, di sana ada toilet, ada warung. Nah, kita coba keliling dulu. Tapi keliling bengi ya ora ketara ya, sesuk-esuk wis kelilingnya. Goreng tempe. Nah, ini kita sedang masak tempe. Tempe kita. Aku morong Ini Masya Allah, ini kabutnya full. Ini jarak pandang sekitar 15 sampai 30 meter ya. Ini kita campnya ngambil di tempat lain ya. Ini khusus campnya di Jengkuang. Ini dikelilingi oleh pohon-pohon. Mungkin Insya Allah besok pagi kita coba pasang hemok. Dan sebelah kiri ini ada taman, ini motor kami. Ini sekarang pukul 8 kurang 10 mungkin ya. Apa sih matang? Gorengan, mantap. Tempenya sudah matang.
tempe mendoan. Bisa gorengannya. Bang, kita ambil tuh mas. Ya pakai hand sanitizer dulu. Ini gorengannya. Tanya saya Mantap. Gorengan sudah jadi. Rasanya seperti gorengan. Gua ambil. Kalau sambal? Ini sambal khas buatan orang Trenggalek. Sepenting ora Ayam goreng. ayamnya bentuknya ngono ya. Tak pakai ben akeh. Matang ya ini? Warnanya golden brown. Nah, kita mulai makan malamnya. Ini ada ayam, ada sambal, nasi dari teman kita. Insya Allah ada telur. Telur, mata sapi. Ini ayam, ini ayam ya, ini Masakan Jawa. tempe. Insya Allah. Nikmatnya berlipat-lipat karena berada di hutan. Insya Allah. Kabeh ngomong. Ya, kita menuju kemana? Sumber air. Ini malam-malam. Di sini ternyata ada sumber air. Jambu toilet Murotal. Nah, ini mau dibuat toilet. Ini untuk bakar-bakar, tapi kita tak bakar-bakar dulu karena sudah malam. Angkat aja nih gini. Iya. Nah, tadi gini. Masak nih ya. Menghangatkan diri. Masya Allah. Boyokku banget deh. Nah itu ternyata di toiletnya ada sumber airnya di sini. Toiletnya baru, jadi insya Allah aman. Ada sumber air, sudah kak. Kita sih ya. Bisa ini ngambil air untuk kita masak kopi di sana. Tenda kita itu, nah itu tenda oren, nah itu ada masjid. Minum kopi. Kota-kota mending kayak aku kan. Iya mas. Dia jopo sih ya. Insya Allah ngopi dulu. Kopi gilus. Aku tak video. Mantap. Yang jelas setelah mendapatkan izin dari pemilik warung, kita diizinkan untuk membuat api unggun. Nah ini saya beri air spare terus secara terus-menerus supaya lebih cepat merubah kayu menjadi bara api, yang mana akan membuat api menjadi tahan lama dan cepat menyala. Mantap Dan. Sarinya. Alah. Buang-buang. Wah, nyiprat ini. Belum untuk orang awak. Anu tuh. Wah. Ayo ngopi. Elemen api. Pirang ewu Dan? 7.000. Katon. Kerukaki no jutsu. Katon. Ini bahasa Inggris ya? Nalan? Udah bahaya ya. Nggak, kerja. Makan tempe. Minum kopi. Mantap. Coba. Kita menghangatkan diri. Ngeblur. Marah panas ya? Yo, jam 4 subuh. Sudah pagi. Full kabut ya. Insya Allah. Jarak pandangnya 10 meter ini pohonnya kelihatan. Bukit sana nggak kelihatan. Oke, kita keluar dulu. Bismillah. Ayo Bang Yo. Sudah jam 4 lebih seperempat. Ini full kabut lagi, penuh dengan kabut seperti kemarin. Tadi malam jam 8 juga seperti ini. Insya Allah.
kita belum bisa melihat apa-apa ini. Sudah pagi di tenda kami. Teman saya itu baru bangun. Insya Allah full kabut, nggak terlihat. Ini ada warung. Ini toilet. Ini view-nya di depan warung. Insya Allah full kabut. Itu tenda kita. Toilet sebelah sana. Ini warung. Nah ini warung ini. Jadi jangan lupa mampir ke sini ya. Kalau ke sini minum kopi atau makan mie. Insya Allah di sini warungnya insya Allah lengkap. Insya Allah full kabut. Nah itu teman saya kesini. Monggo Pak. Full kabut. Ada warung nanti beli di sana. Full kabut. Insya Allah. Tenda kita tadi malam. Full kabut dari atas. Insya Allah. Raumum. Kita turun dulu. Keluar dulu. Kan? Biar kloso. Warung sebelah. Insya Allah ini penghangat sekaligus penghangat perut. Ini hampir matang, ini yang sudah matang. Perkedel. Banyu, piro? Yo. Bismillah. Ini hop. Hop. Jarang-jarang ini perkedel. Yo terus. Bikin bakso. Teknik ini bakso pingpong. Kita pencol. Enak-enak bakso pingpong. Ini tekniknya khusus. Bikin bintangnya nggak apa Dan? Iya Dan. Bulan. Apa love? Terlalu banyak. Baik saya. Segitiga ya nggak apa-apa. Nah. Ya sama. Kok kucing itu ya? Loro ada. Rawa wes. Saya gas. Tanpa itu mau resik lah. Ya, mana yo? Ayo cepat, setelah matangnya bareng. Terus. Terus. Oh, kalian. Wah. Sampai barangnya ini. Oke, mau masak. Lu kecilin ya. Matang. Nah, mantul, insya Allah.
Sekarang goreng telur. Ini ayam selanjutnya. Ayam kop Apa ya? Nah, sip. Aku kadung resik. aku yo. Kok nggih nyelupne kuwi. Ada. Bismillah. Langsung Dan. Diketok lah. Ini dibalik supaya matangnya merata. Bikin Enggak kabeh sih. enggak. Cuma perasaan untuk Perkedel ini tradisional pakai daun pisang. Sudah matang, insyaallah ini pakai daun pisang jadi aromanya bisa nempel, tapi bawahnya ada pasir tradisional ala mbah-mbah. mbah. Kalau ini kulitnya barang wis matang ini. Dan semangka. Bismillah. Kita juga bawa pelem. Siapa mau duluan? Masya Allah. Tidak. Tak perkedel sampai kosong itu. Sehat. Bantu apa? Ini mangga kita. Mangga. Sayur itu berapa teman? Terus belah. Pelari, goes. Ada trail. Aku ki wedi tanganku iki anu dah. Iya, Mas. Enggak. Iki pandai banget soalnya. Sudah selesai menumis sayur. Ada wortel, kacang panjang, lalu ada bawang putih. Oke, sekarang kita tutup. Kita tunggu beberapa menit lagi sambil nyemil. Masukkan kubis-kubis. Ya cek, mudun kabeh. Masya Allah, berikut adalah view tenda kita tadi malam. Dan di belakang ini ada warung dan dikelilingi oleh pepohonan pinus. Masya Allah. Ya, sekarang kita akan memasak sayur ya. Ini kita beri garam dan gula supaya rasanya pas. Masya Allah, ini baru kali ini kami coba menu sayur ketika camping. Masya Allah, sensasinya memang beda ya. Yep, setelah ditaburi bawang goreng, oke, setelah ini kita aduk, lalu kita tutup dulu ya. Sambil menunggu lebih matang lagi, kita persiapan makan pagi. Sarapan dulu. Clear. Ini nasinya belum saya buka. Nasi, sambal, bawang, ayam. Masya Allah, sudah siap ya. Alhamdulillah, masih diberi kenikmatan menikmati sarapan pagi hari dan ditemani oleh view pemandangan Bukit Jengkuang yang indah. Masya Allah. Alhamdulillah, setelah selesai sarapan pagi, kami akan mencoba hemok di tempat ini ya. Semoga saja bisa. Alhamdulillah, setelah coba saya pasang ternyata bisa ya. Semoga saja kuat. Dan di sini suasananya sangat cocok, selain pemandangan yang indah. Di sini pohonnya banyak dan cukup dekat. Alhamdulillah. Masya Allah, bermanfaat.
Di sini suasananya sangat cocok ya, dengan angin yang lumayan segar, dipenuhi pepohonan, dan suasananya yang sangat tenang sekali, Masya Allah. Jadi akan semakin mengantuk kalau lama-lama di sini. Kita ngopi ke warung sana. Cek pesan apa? Ya, karena kita sudah diizinkan camping di sini secara cuma-cuma, ya paling tidak kita beli jajan atau kopi ya di warung ini, ya sebagai tanda terima kasih. Ngombe cek. Dan 20 dan. Hujannya unik ya? Dia apa? Bertingkat. Oh iya. Masya Allah, view di depan warung ini juga sangat bagus ya di sini. Jadi sambil ngopi, sambil melihat pemandangan yang indah di Bukit Jengkoang. Masya Allah. Ya karena sudah jam 9, kita persiapan pulang ya. Jadi khawatir nanti sampai bawah kesiangan. Dan setelah ini sekaligus saya review sedikit trek menuju Bukit Jengkoang ini ya. Karena tadi malam ketika berangkat kita tidak bisa melihat secara maksimal karena sedang malam dan gelap. Nah, ini kita melewati belakang warung ya. Seperti yang diketahui sebelumnya di sini di Kota Batu dan Malang ini kadang gerimis dan kadang hujan. Jadi wajar saja treknya seperti di depan ini ya. Jadi agak becek dan licin. Jadi harap hati-hati ke sini. Ya, sekian dulu, semoga informasi tempat wisata ini bermanfaat. Oke, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, berikut adalah dokumentasi foto yang berhasil saya ambil di lokasi.